kaunis šit. Teisipäeva hommikud kõikidele. Tegelikult on juba lõunagi kohe ka 12. Ma olen siin Naalaga õues, kus sa jäid nüüd. Teen nüüd aga õue. Me lähme tegelikult sõidame mu sõbranna juurdes. Ma olen riibutanud sõbrannal juukseid. Ja nüüd me teeme siin oma hädad kõik ära väljas. Ja siis hakkamegi minema. Panin juba auto sooja. Aga meil on täna on siuke pikk hommik, sest et mul on täna puhkepäev ja siis me Naalaga hommikul otsustasime magada. Nii et me tõusime voodis kuskil peale 10 alles, nii et väga laisa kotud oleme täna ilmselgelt. Aga lähme siis külla, vaatame kuidas see täna külase vastu peab. Aga kõigepealt lähme käime sushist läbi, sest et ma olen võtan meile Marjaniga natukene sushit. Et niisama lõunatada äkki triibutamise kõrvale. Tule nüüd! Naala, tule! Tule, tule! Nagu mulle kohane, siis alati peab midagi maha jääma. Ma käisin, tulin tagasi, ma olin juba peaaegu sõbranna juures. Aga siis ma avastasin, et pekki mul lõununes kaal maha, millega värvi kaaluda. Ja ma tulin koju tagasi, nüüd ma olin siin kaalu kätte. Sõidame edasi või? Sõbranna juures ära, hea mitu tundi on möödas. Saime juuksed triibutatud, saime mõnused sushit nautida, nii et oli tore lõuna meil. Väga hea ja tahaks ühe korra, tahame veel triibutada, et läheks veel ühtlaseemaks, aga väga-väga ilus jäi tegelikult loomulik tulemus. Ja nüüd Erki kirjutas, et me oleks koju seppikut vaja, kuigi me tegime pühapäeval oma nädala poetiiru ära, aga kuna meil homne menüü näeb ette ka võileva torti, siis me pühapäeval paar asja ei saanud. Nii et need paar asja on ka vaja ära osta, nii et ma nüüd tulin poodi. Ja Naala on seal meil väsinud tänasest külaskäigust ja teab oma parima tunnekest. Ära ja nagu te näete, nõues juba veits pimedamaks läinud. Ma siin nimelt selles, et ma tulin autosse ära ja haksin Instagrami storyt tegema, sellepärast, et Madli tegi minust eile mega nunnu laheda illustratiivse sellise joonistuse, nagu ma ei tea, kuidas seda täpselt nimetatakse. Lihtsalt kuidagi arvutis mingi programmiga on ju. Ma olen alati tahtnud ka nagu teha seda ise tegelikult, sest et ma olen tahtnud, et minu Instagrami profiili pilt nagu oleks minu enda nägu on ju, aga mingi illustratiivse pildina. Nii et nüüd ta tegi minus selle ühe selfie näol siis ja mega laheneb see välja ja ma tahtsin seda jagada, sest et see nii nunnu lihtsalt, et kui inimene oskab midagi sellest teha mingite lahedate programmidega, siis miks mitte seda ägedat asja jagada, äkki keegi tahab veel. Nii et ma jagasin seda oma Instagrami stories hea meelega ja ma panen selle pildi veel ka siia. Ja ma olen sellega mega rahul. Aitäh Madli igal juhul, aga ma pidin selle story ära panema, sest ma tahtsin. Ja nüüd Naala jätkuvalt magab. Siin on hea soe auto, enam me ei näe mitte midagi, aga me nüüd lähme lõpuks ometi koju, sest kell saab juba 5 õhtul. Ja me läksime kodust ära 5 tundi tagasi. Mina Jaaniga. Erki Jaaniga. Ja koera kakakottiga. Me tulime nüüd oma õhtusele jõuvutustiirule, mis meil nagu peaaegu iga õhtu on. Paar tundi enne magamine, kui teeme mingi veits pikema tiiru, et naalat vesitada ja endale on ka elu hea. Aga praegult on rets paks lumesadu. Erki, kuidas sulle meeldib lumi? Paremid asju elus. On elus paremid asju. No minule meeldib. Ja see ongi tähtis, et mulle meeldib. Eika, korralik sadu on. Naala, kuidas sulle meeldib? Kuidas sulle meeldib lumesadu? Appi, lähme! Tule! Naalale täitsa vist meeldib. Nii ilus on siin Võrus meil. Sajab laiad on, mis on otsi ebamugav kõndides. Aga üli-üli teos on see keskväljak. Ja uisupäts.
Merkile vist meeldib see lumesada. Siit ma olen siit. No nii, me jõudsime kõndimas tagasi, nagu te nägite, tegin väikese teekese, hea õhtune tegevus. Ja nüüd ma arvatavasti tänaseks päevaks tõmban selle vlogi kokku, sest et mind ootavad 3 kirjasõpra oma kirja vastu, nii et ma hakkan arvatavasti nendega tegelema siin enne ööunne minekut. Aga igatahes teiega näeme me juba hommikul. Ja tänane päev on hoopis kuidagi teistsugune. Meil juhtusid siin vahepeal ootamatused, mida ma tänasesse päeva üldse tegelikult ei osanud arvestada. Ühesõnaga, ma räägin teile kiiralt ära. Eile ma kommenteerisin Võrus ühe fotograafi postitust. Ta otsis modelli tänaseks siis kell 12. Ja tavasti niimoodi, et ta otsib suht tihti. Ja siis ta nagu valib ise välja ja kirjutab, aga nagu... Minu jaoks see on tõenäosus, et ta nagu mind valib oli suht olematu. Aga siis ma ikkagi kommenteerisin, et mina saaksin tulla. Ja siis õhtul ma nägin, et ta valiski minu. Siis ma olen mingi, oh my god! Et ma ei olnud üldse nagu valmistunud selleks. Aga ma tegin ise kiirelt mingi näo pähede selles mõttes ütles, et ole kuidas nagu ennast ise mugavalt tunned, et vahet ei ole. Ja ta tahtis ka naalat, et ma võtaksin kaasa. Ja ma ei kujutate, kuidas naala pildistama üldse jääb, kuidas ta pildil püsib. Aga eks me saame katsetada ja me hakkamegi nüüd kohe sinna sõitma. Aga enne veel ma käin postkontorist läbi, sest et mul on 2 kirja, mis on vaja posti panna. Ja mul on vaja postmarki osta, sest ühel neist ei ole. Ja siis ma saan need 2 kirja ära panna. Ja siis mul tegelikult... Üks kiri jäi veel kirjutamata, aga sellega ma tegelen täna, sest mul tavaliselt läheb ühe kirjaga kuskil orienteeruvalt 2 tundi nagu aega. Nii et ma lihtsalt eile ei jõudnud selle kõigega tegeleda. Aga hakkame siis minema. Kirjad said posti pandud. Ma vihkan seda. Maski kandmist, kui mingisugune meik on naus. Aga me jääme nüüd siis sinna pildistaja juurde. Vaatame, mis sellest seal välja tuleb. Ma olen täna juba olnud väga-väga produktiivne, kuigi tegelikult ma lükkasin räigelt oma äratust edasi. Mul oli mingi 7.20 äratus ja siis lõpuks märksin ikka kell 8. Aga ma sain pesus käidud, siis kuna täna on meil Erkiga menüüs võileiva tort, siis ma tegin selle valmis, lihtsalt mul tuleb see veel nüüd veits ära kaunistada pealt, midagi peale panna. Aga see sai valmis, siis ma sain kui oma viimase kirja ümbrikusse ära pakitud ja pealt ma kaunistan tavaliselt ümbrikud ka ära kuidagi. Sain selle ära tehtud, lisaks veel sain pesu pestud, mul oli pesukorv lihtsalt ajas üle. Ja ma sain vähemalt pool sellest likvideeritud, mis on väga positiivne. Ja nüüd veel jäi kodu ka korda ja nüüd võime siin minna küll fotograafi juurde. Ma veits põnevil, mis sellest välja tuleb. Pildistama ma teid kaasa ei võta, nii et kohtume peale pildistamist. Nii, kena mitu paar tundi on möödanud. Me käisime pildistamas ära, viskasime auto koju ja sõime ka natukene kodus. Naala oli pildistamisel ootamatust palju tublim. Ta poseeris, ütleme, enamuse ajast jumala tublisti. Nii et meil läks väga hästi ja pidas ilusti vastu. Lõpuks ta muidugi väsis ära. Aga mega tubli oli. Nüüd me lähme minu töökaasese salongi. Ta avab uut salongi Võrus ja lähme vaatame, pildistame seal äkki midagi. Mingit interjööri, me oleks ta salongi näinud. Aga see asub kesklinnase väga hubase ja hea koha peal minu mõelest. Nii et me läheme nüüd naalaga
sinna ennem, kui meil siin päris pimedaks hakkab minema. Me jõudsime nüüd koju tagasi, käisime Karmini juures ära, ta salong on nii nunnu ja mulle meeldib täiega see asukoht, mulle meeldib, kuidas ta selle sisustas, kuidas see on nagu värvitud, kõik need värvid ja see oli nii ilus, ma panen teile siia mõned pildid ka, mille ma seal tegin ja soovitan teil kõikidel Karmini juurde juksurisse minna. Ma saadan Erki ka sinna arvatavasti järgmine kord kohe habeme ajamisse ja juukse ajamisse. Karmini salong oli mega tuus, nii et minge kõik tema juurde Võrru salongi kesklinna. Võt, ja siis me käisime veel korraks Eva Shushist läbi, kuna Karmen läks sinna lõunat sööma, siis me läksime temaga kaasa koos Naalaga. Istusime seal natuke ja nüüd tulime koju ja Naala on ilmselgelt väsinud, nagu te näete. Nägime, Naalal on nagu praegu tänava peal see komme, et kui keegi mööda läheb, siis ta nagu tirib ennast selle inimese poole, ta tahab täiega nuusutada, aga nagu hästi raske on teda lasta, sest et mitte iial ei tea ju, äkki mõni inimene kardab koeri või kardab, et ta hamustab või mis iganes, et nagu ise ka ju tegelikult enda koera ei saa mitte kunagi 100% teada, sest et need inimesed, keda ta nuusutab, on ju ka erinevad ja ei tea mitte kunagi, kuidas koer mingile lõhnane reageerib. Sõnaga, me tulime koju ja siis tuli kaks naist ja siis üks laps oli kelgu peal, siis Naala tahtsin nuusutada ja siis me hakkasime nendega rääkima, nad olid mega toredad. Lasid nagu nuusutada ka, siis ma ütlesin, et üldjuhul Naala nagu ei haugu, et ma ei usu ka, et ta nagu seda teeb, aga Naala sai ära nuusutada ja siis sai edasi minna, aga hästi toredad inimesed olid, et nagu see on tegelikult lahe ka, kui keegi tuleb rääkima, sest et vahest saab hästi toredad inimestega suhelda tänava peal, et see on ka tore, aga noh, mitte alati, me oleme kodus ja ootame Erkit, ma panin teise masina pesu pesema, ja ma pean millalgi varsti selle võileva tordiga pealt kuidagi ära kaunistama lihtsalt niisama, et ta ei oleks tühipaljas tort. Nagu te minu eile hommikustest klippidest nägite, siis ma olen nüüd hakkanud jooma hommikuti Bimor Superfoodsi detox pulbriga smuutid. See on mu jaoks mega maitse. Mulle on alati üldse meeldinud need rohelised smuutid täiega. Ja siis mulle meeldib eriti, kui ma panen sinna nagu piparminti ka sisse, siis see teeb teda kuidagi eriti värskeks. Nüüd ma olen, ma ei teagi, mitu päeva kokku. Alates eelmise nädala algusest, täna on kolma päev, no ma ei tea, mingi 10 päeva umbes. Olen iga hommik joonud smuutid ja üli hea on, nagu täiega hea. Hoopis nagu kuidagi teistsugune enesetunne on. Ja nagu siuke kerges, kuna ma tegelikult ei ole ka nagu üldse suur hommikusöö ja mul ei lähe nagu väga toit alla, aga samas nagu ikkagi organismile on hea, kui sa sööd, siis see smuuti on nagu hästi hea. Ja vahel on see, et ma panen nagu õhtul blendrisse asjad valmis ja hommikul lihtsalt siis panen käima, et üli mõnus, kiire ja lihtne. Nii et ma nüüd teen seda detox challenge'it nii-öelda enda jaoks, et proovingi iga hommik ühe detox smuuti juua. Ja eks ma saan teile järjest siin jooksalt võibolla märku anda, kuidas mul enese tunne muutub, sest et ega ma ise ka ju päris täpselt ei tea ja ma ei ole detoksid tegelikult mitte kunagi teinud, aga praegult selle nädala ajaga on küll palju mõnusam. Ja kusjuures ma täna hommikul vaatasin vannitoas, käisin pesus, vaatasin nagu enda kõhtu ja mul kõht enam ei punnita niimoodi nagu mul varem punnitas, nagu ma tundsin, alati kuidagi peale söömis sugest vastikud puhitustunnet, aga nüüd on nagu kuidagi see taandunud, nagu täiesti okei ja ma ei tea, kas siis keha on juba mingis mõttes puhastunud või midagi, aga siuke teistsugune mõnus tunne on ja eriti hea on, kui see on nagu kehas toimuvad positiivsed muutused ja see asi, mis neid muutusi tekitab, on ka nagu meeldiv. See detox muut ei ole minu jaoks üldse nagu halva maitsega, et see on nagu tõesti mega hea, värske ja maitsev. Mulle väga meeldib. Ma siin praegu istun ja mul tuleb nii palju teemasid, mida teile veel rääkida. Ja eile ma vaatsin hommikul, oli seal Facebooki gruppis, kus on segaverelised koerad, oli mingi postitus ja ma kommenteerisin sinna alla midagi. Ja siis üks naine kirjutas mulle vastu, et ta on nagu Naalat seal gruppis varem ka tähele pannud. Et on jube nagu tema koera moodi, et äkki on nagu sama pesakond ja siis ta ütles selle sünni kuupäeva. Siis ma olin mingi, et tundub nagu jaa. Ja siis ma hakkasingi taga rääkima, tuligi välja, et samast pesakonnast ja nagu tõesti tegelikult hästi Naala moodi. Ka nagu tüdruk nimeks Poni,
mega nagu nunnu kutsu ja siis me hakkasime suhtlema ja nagu nii palju samastumisrõõmu oli ja nagu nii lahe suhelda kellegiga, kes on võtnud nagu samast pesakonnast nii-öelda sama koera, et nagu mega huvitav. Ja siis meil nagu tuli mõte ja ma käsin nagu mõtte välja, et postitaks sinna gruppi veel, et nagu otsiks need teised ka üles, sest kokku oli neid pesakonnas 6 tükki ja me leidsime kõik ülesse. Ja mega mega lahe, nüüd on meil siuke omavaheline vestlus, kus ongi vist on 5 inimest, et 1 on puudu, aga nagu siuke lahe kamp on, kus me saame rääkida nagu nendel koera teemadel ja jagada mingid pilte, et nagu mega mega tore. Ma olin eile nagu nii positiivselt üllatunud, et nagu ma leidsin need kõik ülesse ja see oli nagu siuke hea positiivne emotsioon. Ma arvatavasti me enam täna nagu midagi erilist ei tee, ootame Erkid koju ja sööme ja siuksed tavalised õhtused rutiinsed asjad. Nii et ma tänaseks tõmban selle vlogi arvatavasti kokku ja mul on nagu üli hea meel, et see kanal nagu järjest kuidagi kasvab. Eelmise videoga tuli nagu nii palju subscriberid juurde, nagu minu jaoks on 20 uut subscriberit, ikka päris suur arv tegelikult. Mega lahe. Ja ma tean, et väga paljud, kes mu videosid vaatavad, ei jälgi minu kanalit, nii et kui sa ei jälgi, siis ole hea ja tee seda, siis see tähendab mulle mega palju ja tõstab veelgi mu motivatsiooni, et siis mul on nagu hea vaadata palju teid siin kanalil on ja võibolla see tekitab nagu mulle rohkem mingid ideid, mida teile siin pakkuda. Ja mul on väga hea iga inimese üle, kes siin neid videosid vaatab ja võite alati minuga kaasa rääkida, mulle kirjutada, mis iganes see teeb mind ainult rõõmsaks ja kindlasti on oodatud ka igasugune konstruktiivne kriitika, kui see miski, mida ma nagu saan paremaks muuta, et see oleks väga lahe. Aga mina tänan sind, et sa minu videot vaatasid ja nagu ikka, pane like, pane subscribe ja kohtume järgmises videos, sa ei pea seda kaua ootama, usu mind. Tšauka!